Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a yari 2012, dan bigi oso fu kondre ben kenki a amnestiewet di ben de bifo kba. A tapu freida 27 fu augustus di psa de, dan a gi en a wet disi ben de a tapu talmenti. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a kenki di a wet kenki na ini 2012 de kontrari wi mamawet. So bigi oso fu kondre kenki en baka. 32 sten ben agri nanga a kenki fu a wet disi, nanga 12 sten ben de kontrari kenki fu a wet disi. So a kenki fu a wet teki nanga 32 sten na ini bigi oso fu kondre. A yuru di wi e taki de, dan fo sortu vaccin spoiti so bun de fu kisi na ini Sranan. Un abi Sinopharm, un abi AstraZeneca, un abi Pfizer nanga Moderna. Nanga den fo vaccin disi, dan now a okasi de owktu gi yonguwan bigin fu 12 yari di kan kisi a corona spoiti tu. A di fo tron corona e rigeri a grontapu, so bun now un doro na ini leki fa wi e taki en wan vierde golf fu corona di e rigeri grontapu, nanga fu namku owktu Sranan de na ini now. Winsi wi e libi leki a no gerso, ma ala dei sma e dede fu corona ede, owktu na ini Sranan. So bun teki a spoiti e meki a okasi tak' corona kisi yu moro pikin. So teki a spoiti. Nationale Ontwikkelingsbank, NOB, dati na a orga di e go abra a moni fu leni studenti moni fu pai den stuka, e bari wroko tak' den bigin baka nanga leni studenti moni fu pai den stuka. Granlanti fu Sranan poti moni na wan sei fu den man du a sani disi. Bigin fu 1 september, dan NOB sa man leni studenti moni baka di de na universiteit nanga skoro di hei leki dati, noso hei moro dati. So a nowtu fu studenti tak' den no man pai den stuka kan lusu nanga a sani disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.